na kuguo no hoe thirikari kwina mechanism nyingi muno tungihota kugerera na niguo andu aya itu tuhote kumateithia na kuguo ingihoya handu ha kung'ang'ana igoti-ini na handu ha gwikira fees andu matangihota tondu andu aria me mugunda-ini ucio angi ni andu mena thina muingi muno angi mokaga ginya gututhinia kanitha-ini niguo tumethere basari niguo ciana ciao ithome na ria muthia no ikagwithio koguo handu hoguo rikahatangigia na tha thirikari igwetha kirima maigwetha mone kwina ciana ciguku na andu meguku metikire tu kuiguithaniria tondu nie ndi tayari na andu angi twaritie nao me tayari kuriha. Hili si jambo la kwanza kusikika Kenya. Tulikuwa pale Mombasa na ile shamba ya Waitiki na serikali iliketi chini na tukapata suruhu, na tunaomba ya kwamba hata sahi tusije tukafukuza hawa watu wetu, ni wengi sana.